Get set, go! Oh! Okay, itutluan. Ay, waray naman. Kuha. Okay, next. Balik. Balik. Pambalik. Wait na ha. Wait na. Sige. Mahuman dito bida. Kaya wala naman ito prize. Okay, sige. Next, jump. Sige. Boy, no cheating! Ang wala, final answer. Final na. Final. Okay. Sumaray. Waray. Di ba yako? Yum. Okay, yum. Sige. Ay, itong pagugulihan. Oh, so very good. Okay, next. Ying. Pili. Wrong. Balik. Layon. Okay, pili. Sige. Pili. Ayaw na ito. Go. Wrong. Balik. Jacob na. Sige. Go, Jacob. Go, Jacob, go. Balik, Joy, balik. Ay, hahalo. Sige, tingkanay. Sige. Ready, set, go. Hop. Go na, go. Go na, Dick, go. Yung. Sige, final. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Sige na. Balik kung ano. Sige na. Sige. Wrong. Wrong. Yun, nagtigaw mo na yung Jaja. Sige. Sige na. Sige na. Wrong. Ano yun? Balik, wrong. Wrong. Hoy, balikan na ito ka. Balikan ko. Ato na. Agree po dyan. Ano na? Ano na, final na ito, final? Final? Wala naman eh. Ako sige din. na, kuha na isa. Final. Okay, sige. Sige na. Pan money. Ano ka ba? Sige, Ying. Go, Ying. Okay, go, Ying. Go. Go. Pili pa, Ying. Pili pa. Ay, sige na. Pili na. Pili. Pili Pili pa. na. Pili na. Pili pa. Ba- Sige! Sige daw. Sige. Pili. Oh, next. Basta na, sige na. Pili na. Wrong. Balik. Tanggalan. Bakit wala yung mama? Go, Jacob. Go, Jacob, go! Pili pa, go! Pili pa tayo! Okay, go. Go, Jacob. Sige na, go! Go, Jacob! Pili pa! Okay. Wala ka! Very good. Yay! Sige, Kuya Bigay. Bakit dyan iba pambalik? Ate, mabuta ko pa ba hindi? O, bakit ang ba? Ilan na lang adawa? Pira na la, duha? Tulo. Duha na lang ito. Warin ito, Jaja. Hoy, ano na lang ang pili?
balik yun. Oh, Regine, marang tulog dito. Sige, pili. Go! Go! Uy, daw may ginagawin ka mo. Out! Ayun tayo. Salitan mo. Go. Go! Go! Sige, pili! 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 Go, Go, Benedict, go! Benedict. Go, Benedict, go! Nakita ka mo rin talo yun. Sige na, go na! Sige na, go! Pinatat! O, sige, go na! Zero! Ah! Very good!